and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku Area 43, Sector 3, pafupi ndi Area 43 sana, moyang'anizana ndi Thokozani Private School. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Ndikulandeni programu inanso ya Gwede pompano pa Mibawa television. Timayamikira fodi makhala pamenepo kuonera programu imeneyi ya Gwede. Ine ndi Tiwonge Nyirenda, ndipo mtsiku la lero ndili ndi Bambo Steve Kondwa Banda amene ndithu amazukuta nkhani zosiyanasiyana. Ziko kwambiri. Tipereke moni kwa mawe anzathu. Dziko lokonda nsima. Sima Number 1. Chinthu chodalira chinthu china kuti chikome. Kwambiri. Choti sungachijepa chokha. Koma timachikonda kopya. Ndiwo ngati palibe kudwala. Foti mbatata unena chilungamo. Mbatata amatha kudya pa yokha. Kutsekemera kukoma. Basi nkungomwe chinangwa pa chokha. Mpunga pa okha. Opanda ndiwo. Koma timakakamira chinthu chokuti pa chokha sitingachitafune. Chimachita kudalira ndiwo. Koma tinacho kaka. Funika tu mindset athu kagazidwe kathu. Tukwena tisenti. Amwene umachita daboti munthu ali ku UK. Koma kuita lisa ufa cholinga zika ipiringa. Ndiyo funikira kumansiba. Mnyumba mwoti mulibe ufa. Munthu ali kunja koma tiwakusilira. Koma kuita nisabe ufa. Afuna zika ipiringa. Sima tu ndi chinthu chokuti ndikakale pachokha. Sichingakome chifuna udalira. Pamene pa ndi zinthu zokuti ikhoza kudya pazokha ndikukhuta. Amana tuza kuti za sima. Nde akaterono Abakulu. Ulikunja kuita nisabe ufa kwa imagine. Pa South Africa pompa. Basi sima tikaipiringe tisinthe kaganizidwe kathu. Titaona nkhani ya chimangayi andale azasiya kutichitira matama. Tikazaya mba kuganizira kuti nthochi tikhoza kudya pazokha. Mbatata tikhoza kudya ngati chakudya chamasana madzulo. Chinangwa mpunga andalewa azasiya kutenga kampentu chimanga ngati kampentu kumatonerera tikupatsani chimanga ife. Chimanga katero fetereza waulele. Mbatata sizidira fetereza. Chinangwa sichidira fetereza ndizopirira. Nthochi sizidira fetereza okuti fetereza. Manyowa zikangokhautiya panga. Tisinthe kaganizidwe kathu. Tukwena tisinthe andalewa azasiya kutonerera. Kudali kampanina sindichula dzina. Kumapeto kwa chaka amapatsati mphatso. Nde amapatsa soka 50 kg kachimanga. Nde kunabwera no general manager wa chilendo mzungu. Aone list 50 kg kachimanga nafusa kuti kodi anthuwa amaweta ng'ombe. Kwa zungu chimanga amajezera ng'ombe. Nde anafusa tuli chakudya cha ng'ombe to. Ife kunokonde ndi chomwe imakhala kampeni tu. Kuipiringa nsima. Kuipiringa owata maenda pasi. Bora kupiringa. Ali nayo. Owata goda panzira mafuta. Bora kupiringa. Kumalawi kuna moyo munthu uli pansima. China chili chose. Tunga sanaji. Subageti sanaji. Kukana. Chinthu choti sunga chijepa chokha koma timachika pa mwamba popya faja. Maso chikutiro wesera ndalama zochuluka. Chifukwa ndiwo zija zimadula. Zomwe ndikunenazo chinthu chokuti simungachijepa chokha. Maona. Mumafuna chinthu china kuti mudye kuti chikome. Koma mumachita kuchipanga kuchika chinthu ngati cha mtengo wapatali. Pamene pali mbatata mukhoza kudya pazokha. Basi. Chinangwa tikhoza kudya pazokha. Masimbi ya matheka. Masimbi. Zona. Kwa America kuita saufa.
ku UK ku South Africa imagine South Africa ita South kena kona zero live pa Facebook ndikuphika nsima ayayi aziro live ino isuri fudo ndimakhayo koma kuna sima kodi ngani yake ndiwele Steve hayi bambo Steve kondo banda ndikubona ntena kumeko akhumulwa yayi tetelele chilungamo sima mati chizungu chako validated chinthu chetu sungachiye pacho khopa chinodalira chinthu china kuti chikuome kwambiri chikutithera ndalama chinthu chazi pamene pali zinthu zabwino zokuti andati tazipanga zimene zozokunza ati tizili mani mbatata tizidya mbatatisi zambirimbiri zabwino zoti mupeza kuti dziko linolo andale wasiya kuti walira munthu sakamabwere 2026 kampeni nkhani ya kampeni ndikumatiuza za chimanga rupasani chimanga ife iyayi atiuze njira zonena kuti atithandize achina mbatatesi wa mbatatawa zikhalira kuti chodalirika ifeso tisinthe kaganizidwe kathu kaganizidwe kathu ndikasinthe tisiyeni ndikasimaka ndipo ndetinaika kamiratu mnyumba mopanda ufa mangukhanga ndibasitu munthu ali ni mpunga koma ufudu falibe pamavuta mangokhanga ndi mnyumba mulibe chakudya ukatele kuyesesa matumba azathabaja bread basi bobo chapati bobo sikulu kupita koma ife sima hayi aba Steve tiyambe ninkhani yomwe akuti anthu 150 ndomwe aperekere umboni pakafukufuku wandege mulipo chani pa nkhani komiti ya nyumba ya malamulo yomwe inakhazikitsidwa kuti ifufuze kachiwiri ka ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June chaka cha 2024 yomwe inapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena omwe anali pa ulendo upita ku Nkhatabe kumaliro yanena kuti ayikapandandanda anthu 150 kuposa 120 omwe anayikidwa ndi komiti yoyamba ija commission of inquiry yoyamba idafunsa mafunso anthu omwe anakaoneka 120 apa iyi yaonjezera 150 ndipo yayika ndondomeko zake zonse kuti ntchitoyo ayigwira bwanji ikuyenera yambe mkatikati mwa mwezi wa Meyi zinthu zina azifunsa anthu pa mbalambanda zinthu zina azifunsa ku nyumba yomata ndimene akonzera kuti pali anthu ena azifunsa kuti tikuonera ka ma TV tikuvera pa radio kaya anthu tapita tikamvere koma pali zinthu zina azikhala kuti akufunsa mu chipinda chomata ndimene apangira ndondomeko yawo komanso amene muli ndi umboni muwatumizire aliyense amene ali ndi umboni ali ndi nkhani akudziwapo kanthu mwatumizire akusungirani chisisi boma lidasintha mina nthawi ija munkawo pa boma lina lija pano tikava maviyeni aja munkatumiza maviyeni aja pitisani umboni wanu tifani dziwe choona chenicheni kwambiri ukufunikira umboni kodi Malawi timangotha kungolankhula ndeno pano pakupatsani mwayi kuti pititsani chani umboni woni mene nkhani ilili itenga masiku 90 ndithu pakadakali pano akutolera ma resources ofunikira kuti ntchito imeneyi yambike mkatikati wa mwezi wa Meyi kupita mwe padachitika ngozipo kufufuza nkhani zosiyana mene zinakhalira pa masiku 90 ndi mene zilili pakadali pano chebwino ndithu zikuyeneka zitero ifande anthutu akufuna bema yankho pa nkhani imene ifande zokamba zinakambidwa kwambiri koma timve kuti kodi komiti imene ibwere ndizotani Steve tisunthe tipite kumene ku Rwanda akuti mayi wina makamaka wa ku Rwanda wagamulidwa zaka 40 chifukwa chopha mamuna wake ndiyambe kuti mchaka cha 2022 pa 16 Oktoba chabwino nzika ina dzoka la Rwanda ya zaka 31 amati Habimana Noel Emily amene wa zaka 31 anali ndi mashopu osiyana afike kubwalo la Njovu kuja anali ndi supermarket anali munthu wochita bwino kwambiri nzika mukuzo anthu aku Rwanda ku Burundi amakhawo tamanga business angakhala kweli ya 6 koma adasiyana ukwati ndaka zawo omwe ankakhala Jeremata amenewo omwe amakhala kweli ya 9 so pa 16 Oktoba apa atatseka mashopu awo iwowa madzulo anapita ku Dzaleka refugee camp kudowa kuchoka mulino ngofika kudowa sintunda ota pafupi ata makayendera patina wawo yemwe anali naye mwana amatero patina chebwino so kumeneko adaperekezedwa ndi driver Rafiki Mungama Chagu
ata mene koma statement yomwe tinaona Rafiki Mumanga Jagwe ananena kuti atafika kudzalekako anasiya Habimanawa ku nyumba yapatina wawoyo iwo anakadikirira malo ena nakakhala malo ena akuti malemu Habimana chamma 24:12 mbanda kucha ndeto pamene pa 17 October anamuimbira Rafiki uja akuti tizibwerera ku Lilongwe akuti ananyamuka ku Lilongwe so Habimanawa inali galimoto ya mtundu wa minibus Toyota Hilux anagona kumbuyo pa mattress Habimanayo anali kusogoloko yekha azathu pajama konda kumbuyo facho nyamula katundu pa minibus akuti atafika akuti pa Malawi Institute of Management ata driver adaluza control adakamenya polo la magesi concrete polo la magesi atatero akuti Habimanayo anakomoka anavulala pangozi uyuyu atanonguvulala pang'ono driver atanathamangira nawo ku chipatala Chakamuzo Central Hospital anafika kucha makota 4 mbanda kucha koma atanafika atamwalira kale ripoti la polisi atili nanena kuti munthu anavulala mmutu pangozipo ndipo oyeza achipatala ananenanso kuti zotsatira zake wavulala mmutu pamawa zochepa kunambo kuchitika arrangements aembamu komanso kuti kodi mali yotikaike so achibale a munthu Habimanayo anadabwa ndi changu chomwe chimachitika kunena kuti embamu komanso tikaike maliro mwasangasanga and maganiza zimene amapanga ndi akazaka kale ndoma anali pa forefront popanga process yonse yothamangisa zinthu so anthu aja anakhala suspicious analodabwa ndeno komanso za maliro anauzidwa mochedwa process yoika maliro kapena embamu ifurerali ichitike kale so iwowo ananena kuti yayi ataona thupi la Habimana ananena kuti sipakuoneka kunja kunonso kuvulala kwa mtundu lonse pangozi ngakhala kunena kuti munthu apweteka mutu amenyesa mutu kuyenera kaya kutupa kapena kuyenera pena pake ngozi yakale moto yoti amenye munthu ndikutayapo moyo si chinthu chophweka ndikuti nakasana atagona ndoti amene kuti amenyeseke ananena kuti thupilo likuoneka labwino bwino kuti sipakuoneka pochoka pena paliponse sipakuoneka povulala pena paliponse ndi nkhani zomwe zimakambidwa amaona kuti osakutani komanso mtunda ochoka pa Malawi Institute of Management chipatala chapafupi chinali cha Matideyang koma chifukwa chani adadzifunsa kuti chifukwa chani adapita loka mu Central Hospital so panonso ati phone call yawo yomaliza ya Habimana yomwe analankhula ndi nthawi ya ngozi zimoneka sizimatani sizikugwirizana ndiye mafactors onsewo abo akubanja ananena kuti yayi tichiteso tiyezeso thupili nde pa 20 October anakapezano senior forensic clinical officer Kamuzu Central Hospital yemwe anaiza sothupilicha atayeza zinapeza kuti zotsatira za ripoti loyamba ndipo tajuli zosiyana nyekhwero amwene nyekhwe anapeza kuti munthu uyu akoneka kuti adachita kuphedwa anachita kuphedwa sadamwalire pangozi maoneka kuti mthupi mwake muli poison zitatero apolisi paja poyamba kudatuka ripoti wamwalira pangozi ndipo ikuoneka kuti wamwalira chifukwa chokuti anamenyesa munthu ili likunena kuti ayi munthu nkhanga ndi mkatimo muli poison apolisi adamanga driver uja Rafiki uja munya magaju uja komanso kafukufuku wina adapeza kuti amangaso akazawa kale so anthu adasiyana ukwati mu November 2021 atatha zaka 10 ali mbanja anali ndi manyumba rent okwana kandi 13 komanso mabuilding opangisa rent okwana 3 mashops ambiri magamoto 80 analochita bwino koma High Court inalamula mu July 2022 kunena kuti mkazi atenge 70% ya chuma abambo atenge 30%. So atayeza ona zonse polisi anamba kuchita chani kafukufuku wao adapeza kuti amanga amayacha atamanga amayacha anatulutsidwa pa belo ndezimamveka kuti ankazemba belo sankapita adamba kwasaka mpaka adakagwira ku Zambia pa Kamuzu International Kaunda International Airport akufuna kuti akwere ndege yopita ku United States of America then ino atabwerera kuno belo napangidwa alivo kudachotsedwa so kafukufuku wa polisi adapita ku koti akoti kuona china chili chonse anapeza kuti maiwa abakalewa akazawa kale Habimana ndolakwa ndipo agamula akakhaliza ka 40
ndende komanso driver layu zaka 35 so uyuyu chilango chake chafika 40 sanaonese limosi kodi limosi pajaye koti kuonetsa kukhuzidwa kuvomereza kuti chinthu chindalakwa komanso chifukwa chothawa belo zafika pa zaka 40 so winayu driver zaka 35 IHL imprisonment with hard labor so akati hard labor sipano ndi ntunda siyamasewera kwambiri ndithu ndimene zakhalira nkhani imene koma ali ndi ufulu kapanga apply bail ali ndi ufulu akhoza Supreme Court ukapanga appeal ndi ufulu wawo komanso enaso amatha kupanga amachani apply bail pending appeal koti limaona zifukwa zosiyana koma nkhaniyo imene inayendera ngati apita ukapanga appeal tikuwuza kuti zikuti banji kuli zotani nkhani imene ndi ayikulu zikuchulukira ndithu komabe poti ndi khoti lalamula ife tingalipo chani palibe Bambo Steve Kondwa Banda tipumine pang'ono tikhe tubweranso chigawo chachiwiri mpulogalamu ya Gwede. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku Area 43, Sector 3, pafupi ndi Area 43 sana, moyang'anizana ndi Thokozani Private School. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Kupitirira ndi programu ya Gwede na mwangotipeza kumene timakambirana nkhani yokhuza mayi wa ku Rwanda amene wagamulidwa zaka 40 chifukwa chopha mamuna wake. Nde mwina ena nkomakhala ndi funso kuti kunatuluka ripoti loyambirira kuti munthu ameneyo anaphedwa ndithu pa ngozi, koma ripoti lachiwiri lukamba zosiyana. Mwina Bambo Kondwa Banda mungango amasulira kumota abobo pakwena pafufuzidwe kuti kodi awana akamba za ripoti loyambirirawa apolisiwa ndi uyu dokotala adanena kuti munthu wamwalira pa ngozi cha head injury koma head injury yopalibe amenewa tingowasiyasiya pamenepo ndeba lifuso komanso adatuluka bwanji mdziko muno maiko chifukwa chokuti mlandu ngati koti limakusungira passport zidachitika njani pali zinthu zingapo zoti sitizongoziyang'ana tikuyenera kuti tikhoze ma system athu wana amadalemba ripoti ku polisiko lovomereza kunena kuti pachitika ngozi wamwalira cha head injury adakayeza thupi kwambiri apo anthu amene atingowasiya amanathandizira kuti passport ili manja mwa polisi kapena manja mwa court komano yapezeka nayo munthu wapita nayo ku Zambia kupita ku USA zovuta kwambiri ma system athu zituka zimezo sitikuenda kumangozisiya yayi tikuenda kuti dziko lino tikhozeni kwambiri tione nkhani ya ku Eskom kukonesa kuti kuli nkhani yayikulu kumeneku apa nkhani za ma promotion komanso ku forts akuti libe mafundo nkhani zochuluka ku Eskom Bambo Steve Kondwa Banda nkhani ya mafundo komati nene apa nkhani yonena kuti umati ukaimba phone anthu akaimba phone nkhani ya forts kuti kuno kuli vuto la magetsi anthu akumayankhidwa nkhani yoti mafuta akulibe kodi ndizoona kuti mafuta akulibe asowadi mena asoera mundu ku Eskom komweko kapena akugonama pali zifukwa zina mwina polo lagwa bwera ni kuna kuti mafuta tilibe tikuyena panga prioritize kwambiri nkhani imene ya mafuta anthu amembekezera kuti pomatha wiki ino mafuta tuona ngambwi nadakambira pajana nena kuti wiki yathu pomatha masiku 7 pa masiku 7 aja adutsa pano tili masiku ena tukawandikiraso long weekend za mafuta sizikuoneka kuti tsogolake ndiliti zipatala zambiri
mafuta akukanika kulankhula anthu ma directors azipatala chifukwa chokuti kopa kusunthidwa koma maambulance akusowa mafuta kwambiri. so masisho ngatawawa Eskom water body mafuta kuti azisowa ndi kuti siziyenda so nthambo pena pake kulendewera koma mafuta kulibe kukuchitika zinthu atendi tenene kuchitika zinthu zotani koma no tieni tipange prioritize nkhani ya mafuta chonde zinthu sizili bwino zinthu zafika mafuta tibwerera nkhani yathu mnafunsa nkhani ya ma promotion kuli nkhani itamba suleni titalembera mafunso a body chair sadati yake angokhala chiti pankhani yokhuza ma promotion ma demotion kusamusana kwesiko muchaka cha 2020 kunachitika HR audit human resource audit chabwino lomwe ripoti lake linatuluka chaka cha 2022 lomwe linapeza 60% ya anthu ogwira chino tameneyo sanali qualified anthu omwe analowa mu zaka zapakati pa 2014 2020 akuti munthu woti ali ndi degree ali ndi masters apanga report kwa munthu ali ndi JC ali ndi MSc so audit report limene lili linapanga kunena kuti pakhale functional review yokuti inamba chaka cha 2022 kuti apange situation ikhale bwino kuti amene ali graduate akhale pamalo pake poyenerera amene alibe mapepala amene wawa awera asiye kapena apite ku school so onse amene anakhautisa nali qualified koma analibe achinyamata pana lifundo ziwiri anaupatsa mwayo kuti apange upgrade in 2 years maphunziro awo akhale position yomweyo koma apange upgrade for 2 years maphunziro awo kuti afikire minimum qualification yomwe mafunikira ena omwe zaka zawo zinali zambiri kunena kuti 2 years awasakapite kusukulu awa ndi akula koma JC koma ndabwana ananena kuti amene wakhale early retirement kapena akapuma zikacheza ndi zisukulu so process ija imakhala kuti ikuyenda ndinasa kumanano ndi chisankho chaka chatha so chisankho chaka chatha chakhangati kunena kuti kuli mphekesera zofunika kuti mwina mabungwe azifufuze chifukwa tidafusa sitidayankhidwe azifufuze nkhani zimene zizi kunena kuti kukhanga tino anthu omwe chachitika ndichokuti anthu onse omwe amaoneka kuti pa zaka 5 izi anali maudindo osiyanasiyana akupangidwa demote kapena akusunthidwa ndikubweretsa anthu omwe akhangati avutika anachokera omwe anali kale amaoneka ngati nachipani cha DPP amazunzika akubwezeresedwa maudindo awo so functional review ija yaponyedwa kumbali imphekesera zomwe zikudani zikuveka ndeno funika kuti nkhani imene ikuifufuza chifukwa zinthu zimene zino zimapanga demotivate anthu amene ali oyenerera zimalowetsa kampani basi ndifake mmamva kunena kuti ena akauchita dala mwina kumazimisa magesi mwina zimakhala zifukwa zachani ma frustration osiyanasiyana so pano tidafusa koma sitidayankhidwe koma ndofunika nkhani tiyankhidwe auza Malawi zona pankhani oni nkhani ndiyoona yokuti tikutenga anthu ena they're not qualified koma kongokhala pa udindo po 40 ndachipani pamene amene amaoneka kuti ngachipani chakale aja akusunthidwa kodi nkhani ya faction review ikutsatidwa sikutsatidwa kapena kungonenera nsanje amene ali kumene koko koma choopsa ndi chakuti ngati zitapitirire kutero zili zoona anthu amene ali ukutha ntchito koma kusunthidwa pamalo pawo kuika munthu onena kunena asali qualified ndipo vuta munthu wa degree kuti akapange report kwa munthu wa JCE kwambiri amakhala wakhumudwa amangobusira ntchito zizilowa pansi palibe chingatani chingayende ndiyeno pakufunika mayankho nkhani ngati ndiyo nkhani ngati imene yoyo kwesiko mukondo omwe tikufuna mayankho kodi ndizoona kapena ndizabodza kodi faction review ija mwayiponya pambali zomwe ndapeza HR audit ya yomwe inachitika 2020-2022 faction review imayenda bwinobwino kunena kuti ayi awa pa 2 years khanga tapanga upgrade ino simunapange ndapa tikusunthani koma imako zimene zikhangasa ponyedwa pambali pano kuli kubwezeretsa kuti ife tidavutika tibwerere pamalo pathu zimaononga kampani pali makampani ena ake mafunika anthu amene ali qualified basi ndipo panali nkhani ina PRO atsutsa kuti ayi sizona
zimenezo sizoona panali nkhani yokuti achatima ti alliance man Eskom Eskom mutu simabwana maona aja Eskom ndanyamata aja amaika mapolo amakoka zingwe aja mumaimbira foni kuti kunyumba kwavuta magesi amene aja ndi Eskom amagwira usana amene aja ndi Eskom kupanda yo aja magesi sayaka ena waso saoneka alipo over 2000 ndiye kunali manongonongo nena kuti akuti kupopita ku field allowance sakumapasidwa komanso pobwera ku field ko allowance kumachedwa komanso panali nkhani kuti overtime ambayimitsa kaye sakupasidwa nde zimezi zomwe zikuwapanga demotivate akati mwaimbire foni kunena kuti tabwera ni kuno usiku akumanena kuti amambola mafuta tili bati nkhani ndi overtime a weekend ja komano nena kuti ayi allowance sinasiye kuperekedwa ilipo padongochitika ma delays ena malingana ndi mwina kabweredwe ka ndalama koma malawansiwo anthu akupasidwa ndipo posachedwa pompasi pasidwa andamaika ndondomeko ina yatsopano ino mwina khangati kuchedwesa chani malawansiwo akuti overtime sinathe overtime yakuti ilipobe komanso amapanga strength ma policies ena okuza nkhani ya overtime akutero ndimene zilili ikukwesikomobo bungwe limene nthawi zonse kumakhala zosokoneza kumakhala ngale kuli gulu la anthu ochita zochita komano vuto ndokuti mabungwe ngati awandali sizimayenera zizilowerera mmene takambira nkhani yoyambirira ichi ndi dziko kuti liyende ndi magetsi inu ababa anthu akutonefa cha magetsi akazima satonera pa phone sa charge kuphika magetsi chila chilichonse dziko munomo kuti chiyende so titapempha kuti andali asamalowerere mabungwe ngati Eskom azisiya Eskom kaya ndi ejenko iziyenda momwe ingayendere payokha kukhale ma professionals anthu odziwa ntchito adzi apatsa mwayi kunena kuti litayendetsani chinthuchi mamvesesa kuma mutipase malipoti kandi maota board atwaja board atwaja solepheratu suli na revenue je makadi na revenue kuti maza matayika koma ndalama zina zinapita ku chipando kapakina salo ndezimaphatikizidwa ngati kumazotayika ndimene zimakhalira mave zofutirapo pano pakwera nkhani yokhuza Power Market Limited ndipo ndimafuna ndiyeni tikambe muchilungamo tuzane nkha chilungamo nkhani ya Power Market Limited kodi Power Market Limited izi zatani Power Market Limited ndi gulu ndi bungwe lili ngati dobadoba ejenko imapanga magetsi kugulitsa ku Eskom ndondomeko yonse yogulira magetsi Eskom amayipanga nde kuliso kwa independent power producers ili mukoza kubwera kuzambisa kampani ya ine ndi solar ndizipanga magetsi kusola ndizigulitsa ku Eskom ndakuti anabweretsa kampani yochedwa Power Market Limited I think izaka za 2018 akuti ikhale ngati nkhala pakati izipita kwa ina amene ndi solar izipita ku ejenko kutenga magetsi amene aja ndikugulitsa ku Eskom maona doba ndi odabwitsa zochitika zake ndeni dathetsedwa linati dzifana pano pano kupeka kuti likufuna liyambireso sili banga produce china chilichonse aliwo ntchito likongotenga chinthu chopanga kwa wina ndikuchigulitsa kwa munthu wa wina basi alibe office alibe operating cost iliyonse chomwe chimachitika operation cost yawo amayonjezera pa magesi amene akugulitsa ku Eskom aja masalary yawo amaonjezera ku magesi amene akugulitsa ku Eskom kuja kandi fero wawo oyendera ndiye chomwe chitachitike magesi aja azigulitsa modula ukuku ndiye no Eskom ija imakweza magetsi ndikutovutika inu ndineyo ndiye chobweretsera Power Market Limited chandi tizikamba zinthu zomwe achilungamo ngati dziko litimalikonda ndalama zawo phindu lawo amapangira chani maona mapeleka zichawo zati ayi umbenza kuti akubweka kwa donation tiyetizuzana ndi chilungamo pali ndipofunika kubweretsa Power Market Limited iyo tizikambirana zinthu zoona dziko munomo zinthu zokuti zipindulira chinthu awa Eskom akwanitsa padopa pa zaka izi zakwanitsa kumagula magetsi kwa ma independent power producers apita ku ejenko kagula magetsi apita kwa kutako remember ankafuna kukweza magetsi 99% itachoka PML atapanga ma calculations kuchosera abizo kuti kakweza 54% kusonyeza kuti the 44 inali ya operation cost company imene iyi maona kuti ibwererenso kumene tukonda Malawi kodi ndi zomwe tinalonjeza Malawi ayi nete zili konda ni dziko la thuli tiye ni mapeto ake ikabwera
amati apwetekeke ndi Malawi chifukwa chokuti amakhala alibe kapitolo ndalama zake zoyendetsera kampani yawoyi akuzonjezera pa mtengo wa magetsi uja mmene zinthu zilili kale panopa mmene zinthu zikuvutira then mtengo wa magetsi uzakwere kutsogoloko Eskom ikuthakale kugula magesi kwejenko popanda vuto ikuthakale kugula magesi amene ali kugolo moto popanda vuto na lilose ikuthakale kugula magesi kwa anthu ena popanda vuto na lilose chobweretsera PML ndi chani nde pali nkhani inaso yokhuza yokhuza uje kugula magesi ku Mozambique chinthu chabwino kwambiri koma forex tilinayo konitu dziko la Malawi kena bali chifukwa maziwa mongo betule ndina tikaphekesera zimanena kuti ndi 5 million per month yokuti tizapa $5 million yokuti tizapa sa dziko la Mozambique ndiyeno ndi mgwirizano uja wa take or pay not take and pay take or pay ndicho tika chinthucho magwisa chiro amene sunagwisa chiro mukenda kumulipira $5 million pamene take and pay mumongolipira chomwe magwisa chirocho so iwo wa Mozambique wa mgwirizano phekesera zimanena kuti mgwirizano ndo wa take or pay $5 million ngati timakanika kugula fuel osakwana $5 million pamwezi mfoja ndo yakuti vuta kale kuti ndakufuna $15 million in advance kuti tikazakhala kuti mwezi unake takanika chingati chikole asanake pa 15 million pajaka 5 lero ulipire mwezi so ndikhali yabwino kwa forex tilinayo pamenepo ndipo ku Mozambique magesidi ndio kuti azabwera ngati takuponda ndi babala pa nkhani imeneyi sindingapepese Gwede amanena chilungamo ndipo sakupepesa ndi chilungamo cheni sakupepesa chifondi zona zenise ngati zakuponda ndi babala sindikupepesa koma ndi chilungamo chake ndofunika kuti zinthu ngati izi tizikambirana chifukwa chokuti Amalawi ndamene angaphinjike ndikuzana amene ali ndi barbershop saloon aphinjika nkhani za magesi zimenezi chamwe inu ndineso tiphinjika tithere pomwepo kwa lero kwina kutira kwesa koma mafunso tidafunsa okhuza factional review acha tiafulota Malawi adziwe chabwino ubwino ngati tidafunsa sanafuna kuti yankha koma tifuna kuti Malawi adziwe kuti zili bwanji komanso tikambirane ndi nkhani apa wa market limited tikufunika komanso ngati ili ndi phindu mwine fesi tikulidziwa abwere ndikutuza tiphindu lake ndi chana nkhani ya magetsi ku Mozambique ndi abwino kwambiri ndipo ndikuyambira ndi chitukuko chambiri chifukwa choti magetsi dziko muno mokati pa 19% pa 100 I think 19% ngati sakulakwitsa yochepa kwambiri koma forex tilinayo ndetipanga motani kuti forex yo izipezeka yolipirira magetsi yo $5 million per month $5 million per month yetu zikatero ndithutu nkhani ino ikuyenda kugona ku production kuja forex ibwere dziko muno chisisi chake ndicholimbikitsa ulimi wabwino wa makono khani mamega farm aja azipanga katundu wabwino siyana kuti lipange dziko muno komanso tigulitse kuja forex ikubwera mafactory athu magetsi akhale throughout akatero akhale production yabwino tiathandiza misonkho yabwino azitumiza kuja ndimene maiko amatukukira maona ndimene maiko anzathu amatukukira pogulitsa katundu kumaiko ena forex ndikumabwera pamene dziko munomo tikudandala za forex for the production yathu ndiyo tsika tikakamba za migodi katangale ikhaekha kumigodi konde palibe chomwe chimaoneka kumigodi konde palibe chomwe chimaoneka tikakamba nkhani ya tourism kwa agriculture sanje basi ziko munomo sanje ndi ndale ndi kukangana kukangana sanje ndi ndale kuopsezana kutani ndi national anthem ananena kale njala nthenda national anthem tagaza national anthem ujira kwambira oh god bless Mambo siku za banda sile pomwepa anadziwa nkalemba ujira anadziwa koma sile pomwepa ndiloleni tisanzike anadziwa njala nthenda nsanje sakabakaleza chimanga sakabakaleza mbili nthawi sili mbali yathu amenewo ndi bambo Steve Kondo Banda kugwedeza ku Eskom kumeneko akuti zikuvuta function review ifunika mayankho ncholinga choti anthu aziwe kuti zinayenda motani ine ndi Tiwonge Nyirenda ndikuthokozeni kuti makhala amenepo kuonera program imeneyi ya Gwede Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira kasulo yedzekani
yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.